I used to think God is trying to talk to me, but I wouldn't listen. Yo sabía que Dios estaba tratando de hablar conmigo, pero yo no lo escuchaba. I was too distracted. Yo estaba muy distraído. Yeah, I let life distract me. Yo dejé que la vida me distrajera. But God was still talking to me. Pero Dios continuaba And hablándome. He continued to talk to me, kept sending me people. Y continuaba hablándome y continuaba enviándome personas. And one day, Pero un día, I said, God, you try to talk to me. yo le dije, Dios, tú estás hablando conmigo. Then prove it. Entonces pruébalo. And you know what? None of my friends ever came to see me. ¿Sabes qué? Ninguno de mis amigos me fueron a visitarme. And the first person who came to see me La primera persona que me fue a visitar was the same women from my mother's church. fue las mujeres de la iglesia de mi mamá. You see, my mom was in Puerto Rico at the time. Mi mamá vivía en Puerto Rico hace tiempo. So I was alone out here. Pues yo estaba solo, I didn't have anybody, no tenía nadie only my friends. o mis amigos. And my mom's friends, Pero las amistades de mi mamá they came to see me. vinieron a verme. And I knew Y yo supe that God was talking to me. que Dios me estaba hablando. I knew for sure that they were trying to get my attention. Yo estaba seguro que Dios estaba tratando de captar mi atención. So finally, I listened. So, finalmente escuché. And I remember that the only thing I could do was tell them that God was trying to talk to me. Lo único que recuerdo es que yo le decía que Dios estaba tratando de hablar conmigo. Yeah, so one day while I was in jail, I picked up the Bible. Un día cuando estaba en prisión yo levanté la Biblia. But I didn't want anybody to know that I had the Bible. Pero yo no quería que nadie supiera que yo tenía la Biblia. I still had to be tough. Yo trataba de ser fuerte. So I snuck the Bible to my room. So le escondí la Biblia a mi celda, a mi lugar. Yeah, because I didn't want anybody to try to take advantage of me. Porque no quería que nadie se tratara de aprovechar de mí. Because, you know, you fight for food, you fight for everything in jail. Porque en prisión tú peleas por todo, peleas por comida y por todo. For the phone, Por el for teléfono, card games, por las cartas, for chess games, por los juegos, basketball, por baloncesto, for everything. You know por us, todo. man. You know us, man. We have a lot of testosterone. Sí. Y usted sabe cómo somos los hombres testaduros. Well, anyway, while I was locked up, Cuando estuve en prisión, encerrado, and I was reading my Bible, y estaba leyendo la Biblia, I began to understand that God has always been trying to talk to us. comencé a entender que Dios siempre ha tratado de hablar con nosotros. And I used to read the Word of God. Y leía la palabra de Dios. I didn't understand why God was so faithful to the people of Israel. Yo no podía entender cómo Dios era tan fiel a la gente de Israel. I was like, why are you so faithful to them? Why you listen to them? Why are you there for them? Porque tú eres tan fiel con ellos, porque tú los escuchas y siempre estás para ellos. But then I realized that that's how God was with me. Pero entonces entendí que así mismo Dios era conmigo. So God was talking to me by himself. Pues Dios no estaba hablando conmigo, me estaba hablando por medio de su palabra. There was nobody there, it was just God talking to me through his word. Dios estaba hablando a través de su palabra a mi vida. Yeah, but I received what he said. I received what he said. Y yo recibí lo que él dijo. So one day, Pues un día, in my cell, locked up, en mi celda, I decided to give my life, Christ my life. yo decidí darle mi vida al Señor. It was the best decision I ever made. Fue la mejor decisión que yo hice. I knew that if I made the decision, it was going to change me forever. Yo sabía que si yo hacía esa decisión me iba a cambiar mi vida para siempre. I was going to lose all my friends, Yo iba a perder todas mis amistades, my lifestyle, mi estilo de vida, my money, everything. mi dinero, todo. Yes, I was very afraid, Yo tenía miedo, but I still did it. pero como quiera lo hice. I want to tell you a little story about the faith that I have. Te voy a contar otra historia de la fe que yo tengo. See, there used to be a man who used to cross the Grand Canyons. Había un hombre que cruzaba el Gran Cañón. And he used to go back and forth on a rope. Iba de un lugar al otro en una cuerda.
And a crowd began to appear. y comenzó a aparecer. A crowd began to appear. Y entonces una multitud comenzó a formarse, a aparecer. And the man used to ask the crowd, Y el hombre le preguntaba a la multitud, do you believe I can cross it? ¿tú crees que yo puedo cruzarlo? And the crowd said, yes, we believe. Y la gente dijeron, sí, yo lo creo. So he would cross back and forth. Y él cruzaba de un lado a otro. And then he asked the crowd, do you think I can do it again? Y volví y le preguntaba, ¿y tú crees que lo puedo hacer de nuevo? So he grabbed the bike Entonces agarró la bicicleta and he crossed the Grand Canyon y cruzó el Gran on Cañón a rope en una cuerda with his bike. con su bicicleta. And when he came back, Y cuando regresó, he asked the crowd, do you believe I can do it again? le preguntó a la gente, ¿ustedes creen que yo lo puedo hacer de nuevo? And they all said, yes, we believe. Y todos le dijeron, sí, claro, lo creemos. So the man turned around Entonces el hombre se volteó and he said, jump in. y dijo, voy a brincar. No, he said, jump in on the bike. Brincó a la bicicleta. Oh, yeah. See, that's what God says to us. Eso es lo que Dios nos dice a He says, nosotros. jump in, come, trust me. Tienes que correr, tienes que brincar y creerme. You see, faith is not just believing, La fe no es solamente creer, it's trusting. es confiar. And you have to obey too, because you got to get on the bike. Y es obedecer porque tienes que montarte en la bicicleta. So that's what Jesus tells us every single day. Eso es lo que Jesús nos dice cada día. He says, jump in. Jump in, brinca adentro. He says, if you trust me and you believe me, trust me. Si me crees, entonces confía en mí. Jump in and let me ride you on this little journey. Amén. Móntate en la bicicleta, déjate guiar en este camino. Well, anyway, when I gave my life to Christ, Entonces, cuando le di mi vida al Señor, it wasn't over. no había terminado. I see heaven. Yo no vi el cielo And things I still was in the cell, y todavía yo estaba en la celda, but I was free. pero estaba libre. I was free for the first time. Pero estaba libre por primera vez. No longer did I have to represent no more. Ya no más representaba donde yo venía, el lugar que yo venía. Yeah, I didn't have to be tough anymore. Ya no tenía que ser tan fuerte, tan agresivo. I was free. Yo era libre. Aleluya. Gloria al Señor. Finally, I was free. Finalmente me sentía libre. But I changed everything still the same. Pero nada cambió. Todo se quedó igual. The guards were still outside. Los guardias estaban allí. My cell block was still locked. Mi celda todavía estaba cerrada. I still was an ex-con. Todavía era un ex convicto. And my father was still on drugs. Mi papá todavía estaba en drogas. So I was still the same. Todavía estaba igual. But that didn't stop me. Pero eso no me detuvo. I knew I had to fight to serve God. Yo aprendí a pelear y a servir a Dios. I had to fight. Yo tenía que pelear. I don't know why God made it that way, but anything that you want, Yo no sé cómo Dios lo hizo de esta manera. you have to fight for. Pero todo lo que yo quiero, lo que tenemos que pelearlo. If you want a good marriage, Si quieres un buen matrimonio, if you want good kids, si quieres buenos hijos, if you want to be a good man, si quieres ser un buen you hombre, have to fight for it. tienes que pelear por ello. It doesn't just fall in your lap. No solamente llega a pedir, Yeah, you have to fight for it. tienes que pelear por eso. I still don't know why God does it that way, but He does it that way. No entiendo cómo todavía Dios lo hace de esa manera, pero Él lo hace de esa manera. But anyway, I still have to fight for my salvation. Yo peleé por mi salvación. And you know what? Even though I was in jail, I couldn't get high no more. I had to stop cursing. I had to stop so many things that were so hard for me. Yo tuve que parar, dejar de fumar, dejar de hablar mal o dejar de ser agresivo. But I never stopped playing cards. Pero nunca dejé de jugar cartas. I became very good at cards. Y soy bien bueno en esto. And I kept weightlifting too. Y soy quieto. Now weightlifting, I saw the best one. Alcé pesa. Oh yeah, I had to stop that. No podía detener de levantar pesas. But I began to work the word of God more and more. Pero entonces seguí leyendo la palabra de Dios más y más. And I remember God, He
He surrounded me with a new guy. Y el Señor me puso a mi lado una nueva persona. He was from Elizabeth. Él era de Elizabeth. We used to call him the lechero. Lo llamábamos el lechero. But he was good. He got me to go to church with him. Él era bueno, me hizo ir a la iglesia con él. Oh yeah, I used to go to church with him. Iba a la iglesia con él, In jail. allí en prisión. And my faith kept growing and growing. Y mi fe seguía creciendo y creciendo. It's very ironic Es bien irónico for me to be locked up para yo estar encerrado and be so free. y sentirme tan libre. They tried to take my freedom, Me trataron de quitar mi libertad, but they couldn't take my faith. pero no podían quitar mi fe. I Aleluya. had my faith in Jesus. Yo tenía mi fe en Jesús. But you know what? I kept going to church and reading my Bible. Seguí yendo a la iglesia y leyendo la palabra. And my time to come home kept getting closer and closer. Y mi tiempo de regresar a mi casa se acercaba más y más. And nobody would believe that I was going to be Christian when I go home. Y nadie podía creer que yo iba a ser un cristiano cuando llegara a mi casa. They believed that you'd be back to your normal self. Ellos no podían creer que ya yo había regresado normal. Oh yeah. And you know what? I even had a son while I was in jail. Yo tuve un hijo cuando estuve en prisión. Yeah, I had a son while I was in jail. Tenía un hijo mientras estuve en prisión. So I had to be good not only for me, but for him too. Pues tenía que mejorar no solamente para mí, sino para él. Oh yeah. But that's what I did. I went home. I was a good Christian man. I went to church. Eso hice, llegué, And I worked. regresé a mi casa, era cristiano, era un buen hombre, trabajaba. And I left my life behind. Dejé mi pasado, mi vida atrás. And one day when I was in church, Y un día cuando estaba en la iglesia, I decided to go back home. decidí irme para mi casa de nuevo. And my son's mother was with another man. Y la mamá de mi hijo estaba con otro hombre. So once again, the devil tried to get me to be angry at God again. Entonces el enemigo me hizo estar nuevamente enojado contra Dios. I thought my life was over. Yo pensé que mi vida había terminado. I said, God, how can you allow this to happen? Yo le dije al Señor, ¿cómo tú puedes permitir que esto suceda? You know, I lost my family. Le perdí mi I familia, lost everything. lo perdí todo. And I couldn't go to sleep at night. No podía dormir en la noche. But God sent me friends. Pero Dios friends. Pero Dios me envió mis amigos. And you stay with me, I would fall asleep. Se quedaban conmigo mientras que yo me quedaba dormido. And they helped me Y me ayudaron. so much. Me ayudaron tanto. I think I was going to survive. Yo pensé que no iba a sobrevivir, But I did. pero lo hice. And I kept serving God no matter what. Y continué sirviendo a Dios, no importando que So I worked during the day. trabajaba durante el día And I started to go to school at night. y iba por la noche a la escuela. Oh yeah. I went to school at night. I worked. It was hard. Era bien difícil. I used to cook my own dinners, wash my own clothes. Me cocinaba mi propia comida, me lavaba mi ropa, But I did it. pero lo hice, lo logré. But I wasn't alone. Pero yo no estaba solo. Jesus was with me. Jesús estaba conmigo. I couldn't have done it without him. Sin Dios yo no lo hubiera logrado. And God always surrounded me with good people. Y Dios siempre me rodeó de buenas personas, Good people from the church. buenas personas de la iglesia. Even when I was in jail, Aun cuando estuve en prisión, God surrounded me with good people from Dios me church. rodeó de muchas personas buenas de la As a iglesia. matter of fact, Por ejemplo, there was a guy who could sing. había una persona que podía And cantar. I would ask him to sing me coritos every night. Y yo le pedía que me cantara corito todas las noches. And he would sing it to me too. Y él cantaba para mí And he también. sounded real beautiful. Y sonaba precioso. He was a big morning, Era un moreno bien grande, but he sung very beautifully. pero cantaba precioso. Yeah, and that used to help my faith grow. Eso me ayudaba al crecimiento de mi But that's fe. how God was with me in jail too. Pero así es como Dios estuvo conmigo en prisión. And when I was home, I was surrounded with good friends and good church friends. Y cuando estaba en mi casa también estuve rodeado de gente buena de la iglesia. Yeah, I didn't go back to selling drugs. I kept working. Yo no me retorné a vender drogas otra vez, yo continué trabajando. And I went to school at night. Y fui a la escuela por la noche. And one day I graduated from school. Y un día me gradué de la escuela. Aleluya. I
keep going to church, continué yendo a la iglesia and I met my beautiful wife. y conocí a mi hermosa esposa. She is the crown of my head. Ella es mi orgullo. Ella está orgullosa de mí. She is the crown of my head. Ella es la corona de mi cabeza. Mi alma adora a Dios. Mi alma adora a Dios. You see, I prayed so much for her. Yo oré tanto por ella. I didn't know if I should marry her. I didn't know. Yo no sabía I didn't know anything. que me iba a casar con ella. I didn't know if I should marry her. No sabía si me debía casar con ella. But I asked God. Pero le pedí a Dios, le pregunté a Dios. And God confirmed it to me. He said, yes, marry her. Y Dios me lo confirmó y me dijo, sí, cásate con So ella. I was obedient and I married her. Y yo fui obediente y me casé con ella. I was. Fui obediente. And you know what? But my life wasn't over yet. Pero mi vida no había I terminado. still had to go to school at night. Todavía tenía que ir a la escuela I por la had to noche. work. And now I had a good girlfriend. Y ahora tenía una buena novia. She helped me pray. Ella me ayudó a orar. Oh, yeah. So I continue to serve God at work Y and go to church continué sirviendo a Dios, trabajando, yendo a la iglesia with my new fiance. con mi nueva prometida. But I kept serving God. God gave me a good job. Pero seguí sirviendo a Dios y Dios me dio un buen trabajo. Yeah, he gave me a good job. And I've graduated from technical school. Me dio un buen trabajo y me gradué de escuela de tecnología. And I went to, while I was doing that, I was in church. I was a sound man. Where's your sound man? Mientras hice eso, estuve en la iglesia. You sound man? No, the laptop. Oh, él era el que hacía el técnico, el sonido, el técnico de sonido. I feel for you, bro. Amen. I did that for 7 years. Lo hice por 7 años, But I got to see a lot of stuff. pero vi muchas cosas. I used to go in church by myself, Iba a la iglesia solo and I would get on the pulpit, y me trepaba en el púlpito and I would speak on the microphone by myself y hablaba en el micrófono solito with nobody in the church. cuando nadie estaba en la iglesia. Aleluya. I used to do that. Hacía eso. And my pastor used to come in, and he thought I was crazy. Y mi pastor entraba y me decía, pues parecía que yo estaba loco, But I did it anyway. pero lo hice como quiera. I used to even take my son to the church. Llevaba a mi hijo a la iglesia Yeah, and I would play Christian music for him. y le ponía música cristiana para él. Yeah, I worked in the church for a long time. Trabajé en la iglesia por mucho tiempo. I devoted my life to my church, Di mucho de mi vida. Fui muy devoto para la iglesia, to my fiance, a mi prometida and to God, of course. y por supuesto a Dios. I was very happy. Estaba muy feliz. So my wife and I, well, my fiance and I, we got married, Mi prometida y yo nos casamos and it was beautiful. y fue precioso. It was wonderful. Era maravilloso. And you want to hear something? ¿Quieren escuchar algo? I thought Yo pensé that when I got married, que cuando me casara, that my wife was going to do everything I said. mi esposa iba a hacer todo lo que yo le dijera. That lasted for the first hour. Eso duró la primera hora. And then I found out, I said, whoa, this is a different ballgame. Y después me di cuenta que todo era diferente. I learned a lot about my wife, Aprendí mucho de ella, but she learned a lot too. pero ella aprendió mucho You también. think it's funny, but you know what? You know what used to bother me? Usted cree que es gracioso, pero ¿sabe qué lo que me molestaba? She used to use my hairbrush with hair. She used to use my hairbrush and leave her hairs in my hairbrush. Usaba mi cepillo de pelo y le dejaba el pelo, el cabello Oh, en that el would get me so cepillo. bad. I used to say, what is Y this? eso me molestaba y le preguntaba, ¿qué es esto? And my wife kept using my hairbrush. Mi esposa no podía usar mi cepillo. And now she used my hairbrush. Y ella usó mi cepillo. Not only that, she used to use my shaver. No solamente eso, pero usaba mi rasuradora. And she used to tell me, wow, your shaver is good. Y me decía, wow, tu rasuradora es buena. I'd be like, don't stop using my shaver because it's expensive. Y yo le decía, deja de usarla porque me cuesta caro. But my wife did it. Pero ella lo hacía. But I thought marriage was going to be easy. Yo pensé que el matrimonio iba a ser fácil. I figured because I knew God,
Yo pensé que como conocía a Dios, that my marriage was going to be que mi easy, matrimonio iba a ser fácil, but it wasn't. pero no lo fue. But God showed me a lot Pero Dios me enseñó mucho with my wife, con mi esposa. because I wouldn't be who I am without my wife. Yo no hubiera sido quien soy sin ella. Well, anyway, after I graduated Después que me and gradué got married, y me casé, it wasn't over. todavía no había terminado. We had to buy a house, and I didn't know where to buy a house. We both didn't know where to buy the house. Queríamos comprar una casa, pero no sabíamos dónde comprarla. So we decided to buy a house near in Ewing, New Jersey. Entonces decidimos comprar la casa. We don't know anybody in Ewing. We don't know anybody in Ewing. En Newing. Yeah, we don't know anybody in Ewing. No conocía a nadie en Newing, New Jersey. But we bought the house and went that way anyway. Pero la compramos la casa así, de todos modos. And you know what? ¿Y saben qué? The hospital over there El hospital allá is the #1 stroke center. es el hospital número 1 de mi corazón. The stroke center for New Jersey. Es para el cerebro, para el cerebro. I know that. Derrame cerebral. I didn't know that at the time, Yo no sabía eso a ese momento, but God knew that. pero Dios sí lo sabía. And that's why He allowed us to buy a house over there. Y por eso nos permitió comprar una casa allá. And almost 3 years now, but it's been 2 years. Y casi Over como 2 2 years. años. Over 2 years. I had a hemorrhagic stroke. Y hace casi 2 años tuve un derrame cerebral. Yeah, and the doctor gave me 9-hour surgery. El doctor estuvo conmigo en una cirugía de 9 horas. Yeah, and he told my wife that I wasn't going to survive the surgery. Le dijo el doctor a mi esposa que a lo mejor yo no iba a sobrevivir esta operación. They said he could save his life. Should we do it? They said he could probably save his life. Pero quizás esto pueda salvar su vida, lo hacemos. And my wife said, yeah. Y mi esposa dijo sí. And I survived it. Y yo sobreviví. And I lived it. Y viví. And Me levanté. I didn't see any white light or anything like that. I didn't see any white light or anything like Yo no that. vi una lucecita blanca ni nada así. But God surrounded me with a good wife and good friends. My friend Tito, Renee. Pero Dios me rodeó de mis amigos. He used to come to see me. Él iba a verme He used to pray for me. y oraba por mí. I would talk. Yo no podía hablar. I was unconscious. Yo estaba inconsciente, But God was looking after me. pero Dios se encargó de mí. He would pray for me. Él oraba por mí. And he would come with his girls Y venía con sus niñas and pray for me. y oraban por mí. And I got out of the coma. I got out of it. I woke up. Desperté de la coma, desperté. Trust me, there was a lot of stuff going on, but I woke up. Y había muchas cosas que estaban sucediendo, pero yo desperté. And I had to go to a rehab. Y tuve que ir a un rehab de rehabilitación. But my wife and my friends were with me praying. Pero mi esposa y mis amigos estaban conmigo orando. And I made it this far Y he llegado hasta aquí, because God has let me get this far. porque Dios me ha permitido llegar hasta este momento. See, I'm nobody. Yo no soy nadie. I'm the son of an ex-con drug dealer. Soy solo un ex convicto y un ex vendedor de droga. But God has called me for something else. Pero Dios me ha llamado para algo más. I don't know what it is, Yo no sé lo que es, but my journey is not up. pero mi caminar no se ha terminado. I'm not the captain. I'm not the captain Él no es el capitán, yo no soy el capitán of my ship. de mi nave. Jesus is. Dios, Jesús, aleluya. I want to say one more thing I learned from a Promise Keepers meeting I went to. Quiero decir una cosa más que aprendí From a Promise Keepers meeting I went to. de una promesa, una conferencia de promesas que yo fui. He said this. Él dijo esto. It was Crawford Loritz. Es Crawford Loritz. el pastor Crawford Lewis. He said, Él dijo, any confrontation cualquier confrontación with Calvary con el Calvario demands a decision demanda una decisión of your lifestyle.
de tu vida, de tu estilo de vida. Yeah, now my lifestyle right there changed Ese fue mi estilo de vida, because I listened to that. que Él cambió porque yo escuché eso. I listened to that word, Yo escuché esa palabra and it changed me forever. y me cambió para siempre. And my journey is not up. Y mi caminar no se ha terminado. I'm still on the journey. Todavía sigo en este caminar. And Jesus is still the captain of my ship. Y Dios continúa siendo el capitán de mi barca. Poderoso es Jesús. Okay. I can go on, trust me. I got much more I can go on. Aleluya. Créeme, yo puedo continuar. You know, I should pray first before I even talk. But I want to thank God for giving me this opportunity. Father, I want to thank you for the opportunity that you give me to be able to speak what you've done for me, to be able to testify what you've done for me. You've been a good God, a faithful God, and you will always be a faithful God. And you'll be with me forever. And that's one thing I know, that through my life, you'll always be with me, no matter what. You're always with me. Father, I thank you. In the name of Jesus, I pray. Amen. Now, I would like to ask you a question, but I'm going to ask you in Spanish because my English is not too good. Okay, está bien. I'll answer in English. ¿Qué tú le puedes decir a las personas que no conocen a Cristo? Oh gosh, think about that. What can I tell? ¿Qué le puedo decir? I can promise you that this. I can promise you one thing, that God will never leave you, Te puedo prometer algo, que Dios nunca te va a dejar. and that you will be free Y que puedes ser libre forever, para siempre. and He will guide you through everything, Y Él te guiará en todo, everything in your life. todo en tu vida. That's what I gotta say. Eso es lo que les puedo decir. Amén. ¿Y qué le puedes decir a las personas como nosotros que estamos en este caminar, tratando de agradar a Dios? Oh, y le digo esto. Life is hard. La vida es dura, It's not easy. no es fácil. And right now I can't even close my hands. Ahora no puedo ni cerrar mis manos. And I used to be able to lift 315 Y yo pounds. podía levantar 350 libras. So I was a big, strong boy. Yo era un hombre fuerte, un muchacho fuerte. And the devil tried to take away my strength. Y el enemigo trató de quitarme mis fuerzas. I still have a little bit left. Pero tengo un poquito de esa fuerza. He didn't take away my voice Porque no puedo quitar mi voz or my testimony. o mi testimonio. I can still talk about God. Yo sí puedo seguir hablando de Dios. I still have my wife, Yo tengo a mi esposa, my house, mi casa, and my cars. mis carros. The devil tried to take away everything. Satanás quiso quitar todo de mí, But he couldn't take away what's important. pero no puedo quitar lo más importante. Well, anyway, life is hard. You have to struggle. Porque me dejó mi corazón y sigo batallando. You have to fight for life. Tienes que pelear por tu vida. Like I said before, Como dije primero, everything that's good, todo es bueno. everything that is good, Todo es bueno. you have to fight Todo for. es bueno. Pero tienes que pelear por eso. Yeah, you have to fight for everything that's good. Tienes que pelear por todo lo bueno. If you want good kids, Si quieres buenos hijos, if you want a good marriage, si quieres un buen matrimonio, if you want to be a good man si quieres ser un buen hombre or a good woman, o una buena mujer, you have to fight for it. tienes que pelear por eso. It's not just gonna fall on your lap. Eso no es que va a caer a ti o va a llegar a ti. You gotta do it. You gotta do it. Tú tienes que hacerlo, tienes que hacerlo. That's why I love what Jesus said. Por eso amo lo que Dios dice. He said when he told us Él dijo that you know, and to be attitudes, he told us not to commit adultery. It's easy not to commit adultery. que dice que no tienes que cometer adulterio, pero es fácil no cometer It's adulterio. hard not to flirt. Es duro, es duro. It's easy not to commit murder, Es fácil no cometer matar. but it's hard to talk about somebody. But it's hard to stop talking about somebody. Pero es difícil dejar de parar de hablar con alguien. You see the big sins in life Tú ves los grandes pecados en este mundo. are very easy not to do. Son muy fáciles de hacerlos. It's the small sins that are hard not to do. Son los pequeños los más difíciles. Yeah, they get you little by little. Porque te llegan a ti de poquito a poquito. That's how the devil is. He gets you little by little. Pero te digo, llegan a ti poquito a poquito. Yeah, if you open the door to the devil, Si tú le abres la puerta al diablo,
He's gonna take it. Él va a entrar, Él va a ir. And he's gonna get to you. Y Él va a ir a ti. Oh yeah. Oh, sí. I don't know if you guys know Mardi Gras. You know Mardi Gras? Yo no sé si conocen a Margot. Well, temptation is like this. You know, on Mardi Gras, they stand on both sides of the streets, and they stand on the balconies. Los dos hijos estaban en la calle y se paraban en el balcón And you walk down the street. y caminaban por las calles. Well, that's how it is. Eso es así. On your journey, En tu caminar, the devil is on both sides of the street. el enemigo está en los dos lados del camino. He's trying to distract you Él trata de distraerte from your journey. de tu caminar. He'll try to bring everything to distract you Él va a traer todo para distraerte. in your marriage, En tu matrimonio, and being a man, en ser un hombre, being a woman. ser una mujer. He's gonna try to get you. Él va a tratar de llegar a ti. But you don't be the captain of your ship. Pero tú You don't be the captain of your ship. nunca dejas al capitán de tu barco. You let Jesus be the captain of your ship. Deja que Dios sea el capitán de tu barco. Yeah, that's all I gotta say to you guys. Eso es lo único que les puedo decir a ustedes. Gloria, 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 gloria. Déselo al Padre, déselo al Hijo, déselo al Espíritu Santo. Aleluya.